sama-sama memulai acara kita pada malam hari ini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur senantiasa kita panjat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita bersama-sama berada di Masjid Jami Nurul Asadiyah Calacu, tentunya dalam rangkaian acara, yaitu peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447 Hijriah. Dan tak lupa juga senantiasa kita mengirimkan salawat dan salam pada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin. Bapak Ibu yang hormati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi keberkahan acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama memulai dengan mengajak para hadirin membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran kepada saudara Rizkullah Al-Ani, yatafaddal masykur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ghadaqa. Hisaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Rasulillah wa alihil athhar, ala Rasulillah wa sahibil akhyar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama adalah senantiasa kita memanjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas berkat rahmat, hidayah, dan taufiknya yang dilimpahkan kepada kita semua, sehingga kita diberi kesehatan, kesempatan untuk hadir pada malam hari ini, yakni pada acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, selawat dan salam semoga senantiasa kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan suri teladan yang baik bagi kita semua, dan bahkan Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin. Terlebih dahulu, pertama-tama yang ingin kami sampaikan, tentu penghormatan kepada seluruh pihak yang hadir. Pertama, yang terhormat pimpinan Pondok Pesantren Nurul As'adiyah Calaccu, dalam hal ini Anre Gurutta Doktorandes Haji Muhammad Yusuf Razak, M.Pd. Yang kami hormati seluruh pengurus masjid, panitia pembangunan masjid, majelis taklim yang datang dari berbagai masjid. Selanjutnya, yang kami hormati pada tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, alim ulama. Selanjutnya, yang kami hormati seluruh para tamu undangan yang hadir pada malam hari ini, dan terkhusus yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena gurutta, insyaallah akan memberikan hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Dalam hal ini, Gurutta Kiai Haji Lukman Hasyim, S.Pd.I., M.A., yang merupakan direktur sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Tahfiz Al-Quran Al-Hasyimiyah Massepe, Kabupaten Sidrap, yang tentunya insyaallah akan memberikan wejangan-wejangan kepada kita semua nantinya. Hadirin dan hadirat yang berbahagia, pertama-tama Yang perlu kami sampaikan, tentu mewakili daripada panitia pelaksana pada malam hari ini, di mana Ibu Haja Ernawati sebagai ketua, kemudian Ibu Haja Suwarni Hamid sebagai sekretaris, dan juga Ibu Haja Rohani sebagai bendahara. Menyampaikan terlebih dahulu permohonan maaf yang sebesar-besarnya jika sekiranya di dalam pelaksanaan peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini, mulai dari beredarnya undangan sampai berakhirnya acara nanti, terdapat berbagai kesalahan, terdapat banyak kekhilafan, kekeliruan. Olehnya itu, mohon untuk dimaafkan. Selanjutnya, tentu tersambut dengan ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada seluruh pihak yang telah berpartisipasi mensukseskan acara peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini. Pertama, kepada panitia pelaksana, kepada ibu-ibu majelis taklim, kepada seluruh pihak yang beredarkan undangan atau yang membagikan undangan kepada seluruh jamaah atau bapak-bapak dan ibu-ibu yang ada di sekitaran masjid. Kemudian ucapan terima kasih pula kepada bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah sekalian yang telah memberikan sumbangsihnya berupa kue dan air dalam kemasan gelas yang alhamdulillah kita gunakan pada malam hari ini untuk dijadikan sebagai bahan suguhan kepada seluruh tamu undangan dan jamaah yang hadir pada malam hari ini. Terkhusus ucapan terima kasih kami kepada alena gurutta yang telah hadir di tengah-tengah kita, yang tentunya akan memberikan pencerahan untuk kita semua. Yang insya Allah apa yang disampaikan beliau nantinya akan kita jadikan sebagai pedoman untuk kehidupan kita sehari-hari. Dan ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada seluruh jamaah, seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu yang telah berpartisipasi dalam mensukseskan acara kita, yakni peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Nurul As'adiyah Calaccu, terkhusus pada malam hari ini. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kami tutup sambutan kami, tentu setiap ada kegiatan hari-hari besar Islam seperti acara Isra Mi'raj dan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya setiap yang memberikan sambutan meminta kepada seluruh jamaah untuk senantiasa membacakan Suratul Fatihah kepada seluruh orang tua kita yang telah mendahului kita, yang notabenenya telah mendedikasikan hidupnya selama menjadi pengurus di Masjid Jami Nurul As'adiyah Calaccu. Di antaranya almarhum Haji Andi Panaungi, Pung Haji Kade, Haji Abdul Qadir Deng Mananrang, dan juga pewakaf tanah, La Umma, dan seluruh pengurus-pengurus masjid yang telah mendahului kita, almarhum dan almarhumah. Mari bersama-sama kita membacakan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. Selanjutnya juga kita bacakan Suratul Fatihah kepada seluruh donatur yang telah berpartisipasi memberikan sumbangsihnya untuk pembangunan Masjid Jami Nurul As'adiyah Callaccu. Al-Fatihah. Kemudian yang terakhir, bacaan suratul Fatihah kita, kita peruntukkan untuk alena imam rawatib kita yang saat ini masih terbaring di rumah sakit, yang tentunya pada malam hari ini kita doakan bersama, mudahan alena imam rawatib kita, Ustaz Kiai Muda Mustari Mubarak, S.Pd.I., baru-baru ini sudah dioperasi dan masih terbaring di rumah sakit sampai malam hari ini. Olehnya itu, minta kesediaan atau keikhlasan kepada seluruh jamaah. Kita bacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan bacaan suratul Fatihah kita yang benar, tentu harapan kita mudah-mudahan Ustaz Kiai Muda Mustari Mubarak dapat diberi kemudahan, kesembuhan, dan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Terima kasih, dan mungkin cukup sekian yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufik wa nuri sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sininna tomatoa malebbiki engke hadere, sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadere. Insya Allah, engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, nawaremmukki siumuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkotorope matteppe, nairattesi uleng Rajja. Bulan di dalamnya terjadi suatu peristiwa yang luar biasa, yakni peristiwa Isra wal Mi'raj. Sehingga peristiwa Isra Mi'raj ini menjadi agenda rutinitas kita setiap bulan Rajab, diadakan peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi barakka'na peringatan Isra Mi'raj tayyewe. Engkaitu terutama yasengnge sempajatta ada peningkatan. Nasaba yako tau-taungnge lo mammeraja na degaga peningkatanna sempajatta, yangga itu de nakkeguna ri seseta mahadireki mirajae. Oleh karena itu, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarengngi hidayah petunjuk sehingga weddingngi tarima madeceng aga mancaji pappalettu ri lalenna iya wenniwe, Dan insya Allah, Allah juga memberikan kekuatan untuk setiap saat melakukan perintahnya. Selanjutnya, salawat dan salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Peristiwa Isra wal Mi'raj, de'gaga wedding sebenarnya atanna Puang Allah Ta'ala massakkarengngi. Nasaba napannessai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge. Nigi-nigi massakkarengngi peristiwana Isra Mi'raj e, weddikki makkeda saudara ini kafir kepada Allah. Magai? Nasaba nassakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, peristiwa Isra Mi'raj ini sesuatu yang luar biasa. Kenapa dikatakan luar biasa? Karena tidak pernah terjadi sebelumnya dan sesudahnya selain daripada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyanaro peristiwa Isra Mi'raj e, tentu tau-tauni engkalinga. Siagai eganna kajadiang nasaksikan ale malebbina Nabitta, mappammula melona terjadi yasengnge Isra wal Mi'raj, isesse arona. Seterusnya berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ya, untuk melihat surga dan neraka dan sebagainya. Dari sekian banyak yang kenai taro, naiyakia intinna Isra Mi'raj e ceddi. Aga iyaro sini tomatoa malebbi kengke hadere. Dipertemukan Nabi dengan Allah dan untuk menerima salat. Ini ro intinna. Makanya rogi ki tu ko terloki mammeraja na depa na melo makketta sempajangnge. Rogi ki tu lo mammeraja narekko depa niulle matoro madeceng pakanjaki sempajangnge. Rugi besar. Makanya dari awal saya katakan, mammagi-magi aga mancaji pappalettu iya mancaji pammase di maneng insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Jadi, iya elo icurita iyewe, insyaallah seddimi sempajang. Mala wettukku mappasantreng, makkeda gurutta, baja sangadie na yakko maccaramaki aja lalo na de murampai sempajangnge. Makkeda magai, makkeda iye sempajangnge parellu simata irampe nasaba marommo'ni nagampa-gampangi tauwe. Marommo nacabba-cabbangi tauwe sempajangnge. Yakko de tamateppa akkitani, yakko engka tau botting engka acara, akkitani okkoro. Terkadang ikabbi'ni engka toro makkeda bajapi. Coba. Makkeda te gurutta, iya ko to maccarama tu naseng bo na de nirampe sempajangnge, pada to to manre kaju digaga pejjena. Nah, sehingga ini salat ini penting, Bapak sekalian, untuk selalu disampaikan. Engka toro maderri napoji mi mengkalinga, engka toro maderri simata makkereng-kereng mi ko tu irampe sempajang, magi mena jadi napaji rampe iyaro. Turiya menurut sempajangnge, sempajangnge. Persoalannya kemudian tajamani ga? Ah, makkero. Biasa kalau ada kegiatan-kegiatan lain. Iya. Jadi, ya, kita ki gare kongka kegiatan, ka acara, nauzubillah min zalik. Saya ketemu seddi tau paggambusu. Pole ko daerah Wonomulyo, ada daerah di situ dia datangi. Purani naseng mangaribi, utanai punna bolae. Makkeda magi na depa gaga tau yawana pestae. Makkeda punna bolae, iya metto iya ubangundangang okkoe pura pissa. Makkeda magi, keda mitauka ko gara-gara iya mappabbotting na de nassempajang aji. Na de nassempajang tauwe. Maderri tongeng tungke kejadian makkoro, depa na mangaribi engkani mappapi yawana pesta e. Ini sini tau-tau bikin kadiri. Sehingga weddikki lisu manawa-nawa. Kegani angka iyewe sempajatta. Seterusnya sininna tomatoa malebbiking hadiri. Nilai salat itu begitu pentingnya yang namanya salat, dia memiliki kedudukan khusus di agama kita ini, tidak ada pada ibadah-ibadah yang lain. Dia punya kedudukan khusus itu. Ya. Termasuk aga sining tomatoa malebbiking hadiri. Nomor siddi kedudukan khusus yang dimiliki salat tidak ada pada ibadah yang lain. Makkeda iyaro sempajangnge sining tomatoa malebbiking hadiri mancajiwi tianna agamata. Ibadah yang lain tidak menjadi tiang. Dasar pokok sebenarnya seluruh ibadah. Biasa tu riengkalinga penjelasanna gurutta. Makkeda namo engka paddenrinna, namo engka pettenna, namo engka aganna, ko degaga tianna itu akan roboh. Degaga. Iya mittona sempajangnge de tapagau'i degaga, meruntu maneng. Nah, kenapa? Inilah salat, as-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadamaddin. Makkeda Nabitta, iyatu sempajangnge tianna agamae. Kapang na de nipagau yasengnge sempajang, maruttung agamata sining tomatoa malebbiking hadiri. Makanya tabe, aja nabawang aleta tala sara sempajatta. Sementara de taperhatikan keluargata yang menjadi tanggung jawab. Ini penting. Apa biasa to iruntu, emma'na rajin massempajang, bapa'na rajin massempajang, engka ana'na lo ampelo. Bettuanna lo ampelo, de nassempajang. Tasengammani aleta salama, iya ko massempajangni, massempajang toni bapa'ta, engkai ana'ta iyawe. Hati-hati ki. Tabe, melo mappodakki makkeda lisu manekki kare paresse matu ana'ta. Siaga ana'ta, manyameng tu yengkalinga, yanu silosi ana'na. Nyameng yengkalinga tu. Saya diundang takziah di Sangatta kurang lebih 1 bulan yang lalu. Kalimantan Timur. Saya tanya, yang meninggal ini adakah anaknya? Kedengka Ustaz, 14, matei dua, silosi meni monro. Wah, luar biasa. 14, ceddi ambo, ceddi indo. Naseng mate ni dua, tapi 10 pi dua monro. Wah, luar biasa. Iya ko iyaro 12, seddi moni nassempajang, mancajiwi amporo di sesena tomatoanna karena harus bertanggung jawab. Biasa kitu pada makkeda, "Iya nengka bembe manre bunga-bunga, tania tu bembe e maladde itanro-tanroi. Niga punna bembe iye?" Itu. Iya ko engka bembe manre bunga-bunga, bunga-bunga solitona nanre. Dena pada kere-kereng iyaro punna bunga-bunga, tapi niga maladde tanro-tanro, tania bembe, tapi niga bembe iya sappai nasepunnani. Manengka to mabbembe deni sappa-sappangi bembena. Jadi tabe, ini juga banyak yang lalai. Tasengammani hasini tu moto bikin kadari makkeda sempajang hanya pertanggungjawabkan aleta bawang, tidak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Pakkampi manekki tu, illau maneng matu tanggung jawabta, anakta, sampai makkeda gurutta Zainuddin MZ almarhum. Tidak sedikit orang tua tidak masuk surga karena lalai dari amanahnya, yakni anak-anaknya. Diperkuat oleh ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi alemu nennia keluargata pole ri apinna neraka. Tania bawang ini, tapi keluargata siapa di sini? Anakta, istrita. Ini tanggung jawab, Pak. Makanya de upagguruki ye, tapi i ero wiritai. Maderri engka tomatoa narejjingeng anakna mappuasa, de narejjingeng sempajanna. Kalamanna natimpu matinro. Enreko. De mappuasa, de wellakko wajaju. Pada akhirnya apa yang terjadi? Ini anak rajin mappuasa lettu matoa. Tapi de nassempajang. Iyanatu mega makkuke runtu. De kamata mateppa loni makkutana. Tasappani gare. Tasappareng gare'na pappuasa de nassempajang. Mega tu. Tapi ko passempajang de napuasa, balala mua. Itu bakal digaga. Tapi iya ko pappuasa de nassempajang, maega. Tania anak-anak, tomatoa. Ci. Tapi coba gare, passempajang de napuasa. Na de naisuro mappuasa na ko passempajang itu. Inilah perlu diubah. Makanya Nabitta aga dia nasuro, "Muru auladakum bisalah." Apparentangngi wija-wijammu massempajang. Tania puasa jolo, sempajang jolo. Malah kan sia biasa upanat maka jamaah makkeda, "Ya kongka anak tanappa SD na de topa naballega, aja muja murejjingeng mappuasa, sempajanna jo murusu." Iyaro jolo ro. Ko de mulle mappuasa na aja na, de topa muballega semuanya kan? Iya jo sempajatta na. Ko makanya ni sempajatta, alhamdulillah. Puasa atasi. Iyanaro lettu maloppo jago mappuasa, de nassempajang. Bakka le podangngi makkeda magi je de tassempajang, idi wa matowani ro. Nasai agguruatta metto wettu tabiccundi. Mo de to massempajang, yang penting mappuasaki. Nappa makkeda aga, makkeda missa moga je sempajangnge. Iya naseng puasae, iya nagenna siuleng cappui. Jaji riserreki makkeda nagenna siuleng pajaini. Toppeng apa sih? Magi pale sempajangnge tacau, naseng iyaro pacau ka paccia paja. Oh, sesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Maga pinasa na paja iye? Kaka mate pi. Nasa, di apa topa tolo mate naseng iye? Ini yang banyak terjadi sini, teman-teman, lebih kayak taparessa moi, tania makkeda baca-baca angin tania, bukan basa-basi di sini. Itulah kenyataan yang kami lihat. Ya. Nah, jadi insya Allah pelajaran pertama dan menjadi PR pertama buat kita orang tuaku yang hadir, lisuki paressai sibolata, monripi bali bolata. Sibolata na jolo. Engka to maderri tu massempajang lakkaina, de nassempajang benena. Engka to massempajang benena, de nengka nasuju lakkaina. Engka to massempajang indo ambo, dega massempajang ana'e. Engka to ganjil massempajang ana'na, dega massempajang indona sibambona. Dega mata-mata pa. Kadengka ga pole taruntu makkoro, pura manenni uruntu. Mendaftar ri ko pesantrengnge, saya yang tanya, niga suroki na mappesantreng? Kede emmakku sibawa mbokku. Jadi kanaiwi makkedaka, jadi iyaro ambo'ta massuroki mappesantreng massempajang mua? Kede de. Ih, ayaseng. Amma'ta naseddetto, Ustaz. Ih. Magi bapakta nasuroki mappesantreng na de nassempajang? Makkeda lapong anak-anak, makkeda ambo'ku tabbulu na iya. Kelingi, Pak. Aja na nasi ya muacindolai, tabbulu na nasi ya makkue. Kala kamana tomatoa iye, tania tomatoa kapa iye? Tau metta. Coba, sini tomatoa malebbi kengke hadir. Seterusnya kita lanjut dulu Bapak Biang hadir sini tomatoa malebbi kengke hadir. Terus kedudukan salat itu, onro pentingna riasengnge sempajang. Yangga iyaro siddie tau narekko de napagau'i sempajangnge, yangga i kafir naseng Nabitta. Naigi-nigi tau de nassempajang. Ya, sengaja ro de nassempajang ro. Ya, kafir. Walaupun kafir di sini ada dua. Bisa dia menjadi kafir, apa? Kekafiran akbar, bisa juga menjadi kekafiran asghar. Kekafiran akbar dianggap telah dia keluar dari Islam. Kalau, telingai. Kalau yang bersangkutan itu sudah menyatakan bahwa salat lima waktu bukanlah kewajiban. Engka tau tu maderri de nasedding alena kapere. Biasa kakku podang kade maje de tassempajang wa. Nasa, niga mitai. De. Aga yaseng makkeda niga mita, berarti iyaro bacana de namateppa makkeda engka seri monri, kapere iya tu. Tengkalingai. Wedding jaji engka ri pallawangetta biasa tatengkalinga, biasa taita makkoro, atau kan dari keluarga sendiri. Magi ji de tassempajang, kede, niga je mita koro seri monri, engka naga tau mate lisu maccurita. Makkedai bahaya, aja lalo de massempajang sappo, masessaka mai. Engka naga naseng to mate lisu maccurita. Jaji lo podangnge ro biasa tomatoae makkeda ka, ko iyaro wa tomatewe tatajeng lisu maccurita, dena tassempajang tasojo. Upodangngi tuli makkoro. Akkeda pi ko yaseng kan dega lalenna ero tatajeng maccuritakki. Satu. Engka to maderri makkeda, aga pi je yala massempajang ko manyameng-nyameng moi paseddingnge. Manyameng-nyameng moi pappeneddingnge, aga pi je yala mbo massempajang. Lo podatto ero biasa ro tomatoae, kebetulan dia pabbengkele. Makkedaka, namuje yappake to iya tu. Cabanna digaya sesseri monri. Aga yuko manyameng-nyameng moi seddi, aga pi yala massempajang. Tapi mateppaki makkeda engka seri monri, iparessa sempajangnge, jadi ipagaui sempajangnge. Tania itu makkeda itu sempajangnge, iyaro ijama supaya tuli makanjai pakkeduana dan sebagainya. Tidak, engka to yaseng kepentingan akhirat. Makkuiro persoalanna. Seterusnya, mega to maderri makkeda, aja muje mutalliwe-liwe massempajang, muliweng ammai suruga. Essa kada kinro maneng makkanre guru ye. Muliweng ammai nasa suruga. Sekali-kalinna itanai makkeda iyaro ko iliwengi suruga, aga koro nasa disseng ya. Wih. Magi pale muakkeda muliweng ammai suruga. Itanai makkeda ko iliwengi suruga, aga koro. De tu dissengi. Ai, kapau foto ye. Jadi aja lalo sining tomatoa malebbi kengke hadere nassabari iyaro kapau potta to mancaji kapere. Tabe. Kalau sudah menjadi kekafiran akbar, maka saudara dianggap keluar dari Islam secara tidak langsung. Ya, ko makkedani bukan kewajiban itu sempajangnge je, tania ji kewajiban itu, anu mi itu amalan-amalan mi. Nauzubillah min zalik. Abe. Iyana pentingna tollo magguru makkoi marengkalingai. Minimal idi podangi tauwe matu, to situda-tudangeng. Maddakwah tokki tu senna. Iya. Maka sining tomatoa malebbi kengke hadere. Tentu biasa engkalinga makkeda, iyaro wettutta jaji. Wengera wettukku mappasantreng makkeda gurutta, "He, Nak, missemoga sempajangnge, de to massu mita tajang sebelumna to sikadoang Puang Allah Ta'ala." De naseng to massu mita tajang sebelumna to sikadoang tu Puang Allah Ta'ala. Kegena massu iya sining tomatoa malebbi kengke hadere? Itu di dalam surah Al-A'raf ayat 172. Kalau saya tidak salah, "Alastu birabbikum?" Tahukah kamu, aku ini Tuhanmu? Ya. Aga nappebaliang iyawe? Yang kita masih dalam perut ibuta ini, kita menjawab, "Bala syahidna." Ingerra gurutta ro wettunna mappagguru, Doktor Andes Arifin Ali almarhum. Makkeda iyatu nak sebenarnya alastu birabbikum, qalu bala syahidna. Termasuk sebenarnya perintah sempajang. Melo mokko ko massempajang. Lo mungkin ko massempajang. Iya ko makkani bala syahidna, iyanatu naseng nengka malomo massu pole wettanna indo'na, nasaba purani bersaksi. Engka to naseng ro itanai ko Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Mereka tidak menjawab sama sekali, maka dimatikan sebelum keluar dari perut ibunya. Naitu nengka mate laleng pettang, mage de' nasadia pagau'i perintana Puang Allah Ta'ala, de' nangakui Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan kemudian, kenapa kita ini semua disuruh bersaksi sebelum keluar? Magi ne isuro manekki bersaksi, iye Puang, idi na Puangku sebelum to jaji. Barekkuammengngi matu sarimunri de' nagaga alasa de' tisseng. Sarimunri matu de' nagaga alasa, we, de' wissengngi ya Puang, de' wa. Pura kutu massabbi, makkeda usabbi ni Puang, iye, idi na Puangku. Iye. Iye melo pagau'i parentata. Magi pale ustaz nangka lolos macceppi de' nassempajang? Ko iya maneng ro naseng nappesabbiang makkeda melo lappagau parentata, Puang. Magi pale nangka mo jaji macceppi na de' nassempajang? Kena kaiye itu masalah ampi. Tengkalingai. Masalah ampi, ya tu. Pekko yaseng masalah ampi. Indo ambo kurang sara. Saya minta maaf ini, Pak. Mala uposare nawenni ko Pinrang makkedaka iyakkongka anak-anak. Tabbiasa ero kurang ajara mabbicara makkeda anummu, iko aja numbela massappa, emma'na ana'na makkuatu. Tapamo? Indo'na ana'na makkuaro. Wedding metoki makkeda ana'na indo'na makkuaro. Apa iya kongka anak-anak, tappa makkeda iya tappa iteggo ko mane, jangan ki bilang iyo nak, bilang ki iye. Tiga kali saja ditegur, insya Allah. Kotoro sempajangnge. Iyana metto to matoa na makurang rejja. De' wisseng kaga bicara ogina ko rejja okkoe. Makko mato garo. Makko ripahangi ko diki massepe. Akkeda iyana metto to matoa na makurang rejja lokko wijae. Makko tomi tu. Iye. Apa ko to lisu nawa-nawai aleta wingerang iyaro. Wattuku taung arua, taung asera pulona. Apa to 77 jaji. Jadi, 42 kapang umurku dah. Ya, malolo mupa. Alhamdulillah. Ko ibandingkan mana gurutta. Iyaro iya engka silessurekku yaseng Hasnani, daikku. Massikola tokko sanawiyah. Apa alhamdulillah hampir semua sekolah agama, apa dena melo to matoae passikola, iya kita na sikola agama pajai, de wongko sogiki. Lafu mito koro? Iya tena sikola agama na pajai. Jaji massikola ni, iya ko to pole na sikolangnge engka niro silessurengnge paduppai, najallo mitoki makkoe. Oro massempajang loro. Iya nde to matti ai depa, depa. Larenreng metoki jene. Majene. Baja si bakko siro. Mau sempajang. Na jalluki, masih taselaki nakko, sampai tu, mau sempajang. Ya, nde to matti ai depa, depa. Oh, lo na sabai jolo, de cocok. Turu makkoro sini tu moto malebbi ke kader, idi si maguke makko sikiro. Mau sempajang. Termasuk wingerra ceritanna Ustadz Ubaidillah. Makkeda iya naseng ko wettu sempajangngi wakkacubbu ko yawana rusbangnge, lairoro ka nasi tuddu ka. Massempajang. Iroro ki naseng makkoro, ini tu lo massempajang. Dena pajaki iroro yawana kasoro e, yawana rusbangnge. To makkacubbu jaki massempajang. Dena pajaki tuddu ki, tuddu ki makko ko to matoe. Sehingga Bapak yang hadir berlanjut lagi, isiro tomatoae, iyana to tudang-tudang sipulung-pulung, dua pappasenna ambo ku dena paja wingerra. Nomoro siddi, aja lalo nak de massempajang, de gangka mutuo ko de massempajang. Tacceddemi tapi mareba napau. Jadi de napa diingerang ero. Yang kedua, apa pesanna? Aja lalo na iyale ko tania anutta. Itu pesannya orang tua saya dua, Pak. Tabe minta maaf. Biasa mungkin garo sitela tudangeng wija-wijatta, iya ko tu sitela tudangeng purani manre, itana-tana ini. Pamanya anak tangkai pole makkuliah, pole Makassar, pole kega, pole kega. To tuda-tuda na siba rumah leppa tau, de na marigaga tu pappolo ki bicara tengkalinge nahe. Makkukue na, aja lalo de tassempajang. Mo pekko rejjinna jamangnge na, iyana de tassempajang na dega bubua tatuo. Lettu seri munri. Yang kedua na, aja lalo yalai ko tania anutta. Aja ji mualai ko tania sandalata. Iya, aja yalai ko tania beneta. Eh? Engka to tomatoa, samanna de gaga koordinasi ro, de nengka na bicara-bicara siba anakna meddesi. Sampai-sampai utanai bapakna makkeda, "Kak, kenroji makkuliah ro?" Kade de je wissengi nak kade aga ji nonri makkuliah. Ayaseng. Jurusan aga na ala sai. De je wissengi napa 7 taunni je makkuliah ro. De nissengi to mote makkeda iya to na tak metta ladde di makkuliah masalah si pa 7 taunni. Makkeda imi ro naseng nakong kewi tellisu turingka piala napoleang turi nomoro siddi maccatur kai. Iyana tu najama de naselesai. Kenapa? Karena tidak ada ini. Degaga iya tu cerita-cerita kong ke boleh makku dan sebagainya. Tanda-tanda sempajang anakta, tabe saya minta maaf, saya tidak mengguruiki. Aja tamangingi rampeangi sempajangi anakta. Iya ko depa nulle massempajang itu ripola depa nassempajang, yakin nggak matu ko mati ki baja sangadie, de napaja ningerang itu bacatan. Iya ko tania alena paringerang alena, kasilessureng, tingerang, katu pappasenna ambo, katu pappasenna indo, jamang tassempajang. De itu gagang ketta naseng indo gurutta, indo makkeda de gaga massempajang de gaga. Segalanya kau tinggalkan ketika engkau tinggalkan sholat. Ipo sekalian. Nah, jadi narekko tollisu memang makkeda iya kongkaro tau sini tomatoa malebbi kengke hadere, napaui makkada yatu sempajangnge bukan kewajiban, maka dianggap sebagai kafir atau keluar dari Islam. Nekia kongka tau biasa ipoda-podang mato makkada, magi je de tassempajang, kade massempajang mukka tu matu, taromui yolo. Kan katu makkoro, Pak. De pada pagaui. Tapi de to nabicara kali lain. Engka je tau ipodang kade magi de massempajang, sai kami itu ya anu passempajang pabbelleangnge. Ai. Ya apa ya naseng de massempajang tapi de mabbelle. Ketiani passempajang pabbelleangnge. Kata itu nasayani, massempajang turi makkumui mapeddi, iya de to massempajang turi menre mui dallekku. Mega to baca makkoro. Makanya iya poda tauwe makkedaka aja lalo tamacapa lo sipulu-pulu mabbola rondang, iya ko alaleta bang massempajang, na de nassempajang ero sisae, napanrasai kutu. Lau poda memang ni. Kero bali bolaku, lo boleh makkutana. Apa lo teka si magguru mangaji. Iya pura mappangaji, Pak, tania ana' upangaji, tau loppo. Polisi, pengusaha, ina wenni aha engkani lo bolai biasa lo. Keto bali bolaku pallanro. Keto pegawai, jadi engkana makkutana. Kade iyaro makkutana ndi, wedding moga jeru to massempajang subuh tette 4. Maka manengka tette 4 sempajang subuh na depa tu datang wettunna. Nasa daripada ndi dewa sempajang. Ih, manengka? Kiki Allah, nasa to mello mamming. Mello mamming. Makkedaka, dega nawedding ero, Pak. To mangoto na, kegi matu narapi wettunna, to leppanna massempajang. Kada ipurani ucoba, de na cocok. Tapi ku yaseng kai, upulammi nasa ero sapiri makkeda paleppakka cinampe, sempajang subuh, mai mette manengi, berno tu. Kadiga massempajang, alaleku bawang. Engkana pulanga makkeda, jamoje mutalliwe-liwe. Muliweng amme suruga. Iyaro naseng maladde wanu makkedana, massempajang matokko naseng tuli tacciddi tomi muala ko loko mamming. Kaya nasa de wassempajang turi mega wala. Jaji nasa wale rippe'na Ustaz, apa mosa piri oto de to nassempajang. Jadi wale rippe'na daripada usalaiwi sempajang, jadi ina tette 4 massempajang subuh na. Akkadaka, de na cocok itu, de na cocok. Kade pekko ni pole laku idi mani, kega talebire, talebire gamengnge, nasempajang. Kede lebbi sempajang Ustaz. Kayak ini mani. Iya. Jadi inaro kalellenna tu ko to sibalole to de nassempajang. Kutu kalellenna. Nappa itu to de nassempajang, de ji napikkiriki wettue, Pak. Namo wettu sempajang namelo tokki. Wettu sempajang nabeloki, de nisseng kada. Wih, pabbere jama je itu ibellehi. Ero sideppeku ro, moni terru HP-na. HP itu maloppoe, kome-kome e. Addempe fawa ero. Sideppe apo ka? Oko Mesiraya Pangkajenne. De nafaja, natoddo, natoddo. Cafaja moni. Turi natoddo napessa makkeda de nengka natuji pappessana. Turi moni matterru, roko si mabbel si, suju si mabbel si. Sekalinna pura massempajang te mabbel si. Masa, hei, de missa makkeda massempajakki. Laku denre pada macai, denre pada macai. Karo. Jadi, kongka makkuaro kejadian, Bu, tapassu HP ta to, talai. Ta on ni, on, terimai to. Di on, esengnge on aktif to. Nappa taparikantong pemeng. Supaya nengkalinga makkeda massempajang tauwe. Nafaddaini tu, ya tosi ko ita ko opi, ifaddaiwi, nase majaja ringangi, mabbel situ. Ah, itu pengalaman kami, Pak. Di saat kami ceramah, iya ko to macceramah, ipessai off. Mabbel si memang, nase majaja ringangi, nabel si. Ya apa ko pessani on, nengkalinga na macceramah. Engka toro makkeda, "Macceramai, macceramai." Napaddai. Engka toro, de napaddai nasa, loka mangkalinga ceramah iya. Senna pura nasa, "We, mangkalinga tokka ceramah, Ustaz." Sinnangi pada napaddai ni. Ah, iya ko to massempajang, tabe saya minta maaf sebagai tambahan mi. Iya ko to massempajang namoni HP ta, yala iya kai titero, seoni. Ko nengka, "Allahu Akbar." Massempajang tau. Makkuero. Aja tatarima ke. Massempajakki. Batal tu sempajang ta? Tapi kalau dengan cara seperti ini, Bapak sekalian, apa iya ko isappai ha, akko aya korangnge iye lettu kama lino diteruntui. Sappa ko haddese'e, de to gaga tu, apa de gaga HP wettunna Nabitta. Niga pale rampai? Aga nassa maturusi panritae. Iyana riaseng ijma. Ah, biasa narampe gurutta makkeda ko muni makkoro ina marigaga, ipaddaigi atau itarimagi, yang penting aja tamette, taparikantonni pemeng, taparennani pemeng. Nasaba iya ko deni paddai, muni matterru, elong India tona, dena gaga, naganggu seddi masiji. Coba ini sebagai tambahan hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, onro pentingna sempajangnge. Bennengnge seddie to mate, Pak. Wedding isuro massempajang nappa lemma iya topa najaji. Tapi de nacocok, gangkanna yolli manengi pakkampongnge massempajang. Ero. Tentu kita berharap sini tomatoa malebbiking ki hadiri, pekko carane ye passempajakki, na mega to tau matu, ko mateki mega to massempajangki, subhanallah. Saya lihat dari pengalaman yang kami lihat, tabe, iya wita iya ko pabbere jama'i tauwe na mate, insyaallah samanna icenningi maneng atinna tello massempajang. Sampai terjadi di Sidrap, di Pangkajenne, engka seddi tau mate, Pak. Seddi tau mate. Saya tidak perlu sebut namanya. Masjid Islamic Center yang begitu besar, de nalai, Pak, onroi ganna tu massempajang. Nah, seterusnya, sampai naseng iyaro pabbere jama'e, siselle sakkutana-kutanang, engka rombongan, de sisa gemmissang iyaro rombongangnge. De gemmissang. Kadang keji nasa seddi rombongan, nigero seddi, ya wissa ke nigero, ya terus, ya kutana ke niga iyaro. De gemmissang sini tomatoa malebbi ke hati. Iya, iko pabbere jama mette tauwe, iya ko pajjama-jama mi aide. Jadi itu tu napaji himbau loki i mabbere jama. Makanja itu ko tollo mabbere jama. De'na ga pada-pada kanja tau itu ko degaga tu risappa ko masigi. Madi ga fong aja onrang ni. Peddi uttuna. Ayo, de'na pada risappa tu. Jadi ko pammasigi tau siwenni mi degaga massempajang, pasti yakkutanang. Pappada mai tu pappasae. Katau tau okko toi pasae sappa. Ada juga lo pasae Pung Haji konrong nai. Kemana pengellinna? Engka tau toi sappa konrong apa bittiang manu'e. Apa laga jangkere. Ini rupanna. Nah, oleh karena itu sini tu topik ini. Sekarang kembali kepada persoalan yang selanjutnya ini mungkin yang terakhir. Saya ingin memotivasi supaya ero sempajangnge, makkeda gurutta, iyakko engka tau melo, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa tipsnya? Guru kita Profesor Doktor Muin Salim, waktu saya masih kuliah di Pasca, makkeda gurutta, nigi-nigi tau lo pagau'i parentana Puangnge termasuk sempajangnge, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan dengan cara yang pertama, iyako naseng to millau doang, iyaro yolo tillau, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku Puangnge. Ini saya biasa ni urampei. Tabe di, kegana wettu sasna ibaca ero. Kakko puraki massempajang, maddoangngi sibawa Pu Imang jolo to. Apa perlu to itu to maccoi-coi maddoang sibawa Pu Imang. Apa me itu Pu Imang mega paddoang napala, engka napala, de tapalai. Kamakkero, ini tu kanja'na ko to maccoe. Iyako maupekki naterimai paddoanna Pu Imang Puang Allah Ta'ala, maccoe tokki. Pada mai tu ko to mammotoro, iya ko de missengi mammotoro, sure tauwe gandekki. Kamakkero, iya ko de to taluppa, ina lettu paggandengi, lettu tokki. Tapi ko luppaki de talettu tu. Pangka to maderri uruntu. Iya nakkeda Pu Imang, amin. Wih, luppai. Ai, de to makkeda salai, makkeda de muala barakka'na paddoanna Pu Imang. Engka toro wita maccoe mo yolo, de mo nakkeda Pu Imang Al-Fatihah, natutu ni alena. Meddei. De to makkeda salai. Makanja'mi yakko sipaccappu-cappuki Pu Imang. Makkeda di Fatihah, baca toni di Fatihah, yakin insyaallah. Jadi ko engka tau nala sala iyaro tuli maccoe ri paddoanna Pu Imang, yakin nggak tarasakan barakka'na paddoanna Pu Imang. Silakan coba. Iyanatu kelebihanna pappesantrengnge, apalagi ko gurutta pimpingi sempajangnge. Begitu. Itu. Jadi, purapi matu massempajang, perlu lima dua, to soro massempajang sunna, purapi massempajang sunna, iyanaro tapau. Pabbicara ogi ni, toh? Ogi matotu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna namo bicara ogi napaham to. Okkoro masukku, kamma sipersoalkan ero. Bicara ogi ni, Puang, tamasaika kasi Puang ri lalenna pakkasiwiakku Puang, de tu iya gaule pokko tania pammaseta, itu. Itu yang pingko bangi tauwe. Hayya 'alas shalah. Atau baca. La haula wala quwwata illa billah. Ko makkeda ni pabbangnge, hayya 'alas shalah. Massempajang. Puang, degaga ulleku, la haula wala quwwata illa billah. Degaga ulleku pokko tania ulleta. Jadi, pammase topa je sebenarnya itu lo masigi, lo massempajang. Iyanaro, makanya iya ko to millo doang, iyaro jolo pammasewe illau. Dan itu pembelajaran doa duduk di antara dua sujud. Aga tabaca duduk di antara dua sujud? Yang pertama, Rabbighfirli, toh? Aga Rabbighfirli, tobaki jolo ko Puangnge. Aga nomoro siddi lau, warhamni, amasaika Puang. Jangan dulu minta yang lain, kata gurutta, sebelum Anda minta rahmat Allah. Kenapa? Tidak ada yang mungkin terjadi kalau bukan dengan rahmat Allah. Nah, makanya itu agguruang ero, "Rabbighfirli warhamni." Tamaseika kasi Puang. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala, Pak, ilalenna pakkasiwiatta, jangankan lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan, insya Allah. Jadi biasa ya runtu tauwe, de'gaga kasi ajena siwali. Sempajang sideppe ka, kupikir tadi waktu saya masuk masjid, nulle kapa dena sempajang, tettong matu ye. Ternyata tettongi dan dia termasuk ahli jamaah. Kenapa? Mamasei Puangnge, de'gaga marejjing nasedding ri sesena. Idimi marejjing mitai, magai? Mamasei Puangnge. Sebaliknya, engka tau serru matanna, maloppo taunna, magala, mega waramparanna, matanre jabatanna, de nengka nasellu ko masigi e, magai? De'gaga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tania tu amegangenna waramparanna tena marommo lo masigi e, tania. Tania tu nasaba matanrena jabatanna, amegangenna dina na marommo te lo masigi e, tania. Mega mopa siji selletta luar biasa waramparanna yarengngi ri Puangnge, tapi sayang tidak mudah datang di masjid. Makanya kita ini patut bersyukur, Pak. Sukkuruki, narengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Iya kongkani ko perasaatta makalellenni seddi sempajatta ko dito mabbere jama, maka insya Allah taparake madeceng itu. Laleng tama ri surga pammasena. Yang terakhir sekali, setelah kita minta doa rahmat Allah, yang kedua, kalau Anda ingin mudah melakukan perintah Allah, perbanyaklah mengingat nikmat Allah. Tabe, Bu, ah. Itu tenri, Bu. Itu tatinro. Ya, kelingi. Seandainya ada ibu-ibu di sini dikasih uang 1 juta sama orang, yarekki di sini juta. Ulang-ulang yarekki. Tentu makkedaki, tania pale napodangi, tappa lo memang itu mangolo, makkukkue Pung Aji, matana laddeka seddi tareddi ta 1 juta ulang-ulang. Jadi, makkukkue Pung Aji, kongka parellutta, namo tanga benni, telepongika. Magi nasaba matanekki. Sampai-sampai pole makkeda, namo tanga benni, telepongi tokka, ko parelluki, magi matanekki, 1 juta, liwe tanetta, Puang Allah Ta'ala, siaga juta angkana narekki. Tak mampu terhitung. Makanya ko tungka tau mingngerangi pappedalena Puang, na dena macca matterima kasih, tau selagilingang. Megami tau wita, nita moko pabberena tolinoe, de nite pabberena Puangnge, iya mega makkukue. Iya ko pabberena tolinoe capa de ningerang. Engka to kutuwe siruntu nasewe usas terima kasih banyak pisota. Tana ro ri piso dia banyak-banyak ningerang. Makanja ladde sa pisota ipake. Tapi Puang Allah Ta'ala aga narekki luar biasa. De nengka napettu iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyaro bang mallo lisue okko pae de nile rekengngi. Kamana mo ingatta? Iyatu yampengngi podangngi tauwe makkeda maingekki. To? De nakkeda tau medo cilu kombo de. Makkeda mi, "He, mainga, mainga ko itu, mainga dari kata inge." Ko engka mopi iyatu mallo lisu ko ingae, engka mopa laleng tei mainge. Oleh karena itu, insya Allah, sebagai kesimpulan, lisuni pada paresse sempajatta kega niangka, yang kedua sempajanna keluargata, anakta, dan sebagainya. Semua kita berharap barakka'na sempajangnge weddingngi nassabari terutama suruga. Tapi kapan na sempajangnge de tapagau'i, maruttu maneng itu sininna amala laingnge. Nasaba iyaro matu, insya Allah, pertama kali diperiksa, awwalu ma yuhasabu bihi alaihil abdi yaumal qiyamah, as-shalah. Na iya pertama-tama matu iparessa sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, tania haji, tania haji plus, tania haji purada, tania puasa, tapi yang pertama diperiksa adalah as-shalah. Fa in salahat, salaha sairu amali. Yakko makanja i sempajang ini, macco maneng ya malae makanja. Tapi sebaliknya, de'gaga nangka Puang Allah Ta'ala madeceng sininna pakkasiwiangnge, narekko engkai tauwe de napagau yasengnge sempajang. Demikian, taddampengika narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.